paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, Aso Kimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas itisigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana adaw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanen nung labida tayo anay Kapitan Enteng. Tuyang! Ingka na bumulod iti walo at tugaw iti barangay hall. Apay, agpasken ka? Nagloko kan tuyang. Di mo amuay nga gibunbunong dan iti rilip iti kabalbalayan. Ngam saan dan nga umunag. Kargaan dalatan dagiti tugaw ang may pwistaw iti ruar. Apay nga rod awalo at tugaw ti ipan mo di taruan. Iso may tidamag kaw. Numano ti tugaw ang malabasan da. Iso ti pisukan da. Anya? Iso awalo at tugaw ti iruarta. Tapno ado ti maawat ta rilip. Ay, tulisan ka talaga ba daong? Anya? Di mo na awatan tinaipadamagken ka? Naglawag may tinanggag kaw. May sa atugaw laeng iti kada pamilya ti mairuar. Mala, duwang arudan ti iruar maw. Ta sayang may tuyang. Sino ay ti ilaklak mo ba daong? Kitsagay sata Ibagata adwa pamilya ti adda ditoy. Anya? Kasano adwa pamilya? Ket dudu atamot amakit kita ti sangalubungan? Kituray makita da adudwa ta. Ta ibagak asaan tang agkabanga. Anya? Pengay, adidak inikan iti amelioration ko dito barangay kabildatan. Mas daawak king ka. Sika ati pakas daawak. Kasinsin ko akabusbusis ko. Jakmat imbagbaga. Kat no insurat da dependent mo ni Manong Tasyo. Jakmat imbagbaga a dependent ko ni kapitlok akasinsin ko akabusbusis ko atasyo. Sige man. Apay nga raw nga insurat da. Imbagam samit ngamin nga agkabangat kasinsin ko akabusbusis ko. Jakmat imbagbaga akasta kasinsin ko akabusbusis ko alakay tasyo. Bawal to pa iti kapitan kuno barangay official nga umawat iti social amelioration. Ay, amo yung amen. No agkaba nga, wenno dependent mo, ti kabalay mo, talaga nga awan maawat yo. Wenno saan, ti head of the family ana ilista, iso ti makaawat. Ay, nangruna kat ni Enteng ti kapitan iti daytoy a barangay, iso abawal. Puno day ta, kapitlok atasyo akabusbusis ko. Nukasta, imbagam a dependent na, kapitlok nga inting akabusbusis ko. Kat no saan man? Malagip kon. Idi mangmangan tayo. Naira na nga di may nag-interview. Kasinsin ko akapitlo, akabusbusis ko. Wala niya. Malagip ko man. Awan mo ti imbagbagak. Kasinsin ko akapitlok, akabusbusis ko alakay tasyo. Apay, no nagkapangan kayaw, agkabanga kayo matan. Kaya muda siguro, kat may sa to'y balay tayo. May samot ti kaldero tayo. May samot ti paglutuan tayo. Ay nainteng, imbagam ko mga at tagadaya ni Mang Tasyo. Amuda mo't at tagadaya. Nakita da ngamin. Saan kami lang nga agkapkabanga? No di kahit agkapinggan kamay, agkapkabusis kamay, agkapitlo kami pa. Alan nanakwanang, tukawamon dagiti bumalay, tao mahidan alain dagiti pusit da. Sige. Indang! Sabiyaw! Umayo alanan to'y si Dayaw! Mangyag kayo itipinggan na pangikanyaw! Ay, awan tipinggan ay nawan! Uray plangganan ano iso tianda! Saus. Ay, dagitadan nanakwanang, dumarupdan. Ay! Umayat ko ti batang
Yabaw! Sagay sa laang! Ay, una yan, kas dala maag-agawan. Darasan tuyang, at dadan iti batog ta. Marituyang! Aguray ka tuyang, tasyak ti sumungbat. Awan ti pinggan, kada planggana bakantay. Awan ti babasit a pagkargaan. Uray labad ikan ano isot adda! Tuyang, daitan batya ti ipankaw. Tabaring ad-adaw ti kargada. Na, awan mo't karga tabat siya nga insang put mo, badaw. Daytoy nay. Adda dito'y dakulam kaw. Dua abusay. Ne. Ay! Maragsakan ka. Tuyang. Idinto tabaluksawak unay. Ay na, kasanaw kat batya ta insabat mo. Dua apiraso matlagayam apusit asangadangan. Inton malutaw, bababasit tumanen takumriate. Ay! Di naman ngamin impok kaw tikas to'y. Umayawalaan to dua piraso apusay. Ngay luto yaw. Kunada kuma. Tano ima-ima ako na si Mabat. Just kay. Mala, iadubo marudan. Iadobo nga. Nukom sang sanay na dumanaw ni Tikarabukaw. Ay kit ngal-ngalen talatan Ngal-ngalen ta ngal-ngalen santan nga alimunan. Anya, pagbalinan ta babel kam. Apay nga imay ka dito'y balay na naikang. Awan pa'y kadwa yung nga imay. Amang ano maidugmam kayo. Ay, siyaos, kapitan. Ulay dudu o ganak adiyan. Napaltakak pailaan. Ay laydam, takariton ni kas jogging. Ay kariton ni kapay ay mansang gol sikay. Ay laydam. Ala, ay man plastar ka aday. Tasampulan ni ka. Di kag dalopisak ka. Ay, mamati ako na napigsa ka. Apa nga one piece mas ma? Ay. Ah, Sunay nang wanay. na, Naku na! di ka mat-agungat. Ay! Kandak mutan. Awan nga min makita asuot yo. Ay! Insukibot ko dito'y brak! Ah! Wadas Ay. na! Ay! Ay! Anya, Ay! Ay! apay ka di nga imay kayo? Ay! Umayak agreklamaw! Sino ti reklamo yaw? Ay dakayaw! Sisik Ay, Sisik Pagkakabawan na kung dati abak. Ay! Ay, anda nga ti basul minana. Ay! Sik ay, kapitan! Na, Kapitan Intay! Apay nga adenak, indawatan! Si indawat yu ay pilak! ay, jay social amelioration? Aw nga round! Nakaawat nga min dya anak yu, ani Lili. Ah! Iso mo timang bibya ka da kayaw. Iso ti ka balayo. Iso pa ti ka balayo. Ay! Iso, Sana din ibagbagak! na, Ay! Sanan banga-banga di bagbagayaw! Ay! Binangad ni Kap! Laitam! ya, ya, Lika! Umali ka! Taman sanggol ta! Ah! ay, na. Mayat lawak. Na! Apay nga tadag ito at tataan. Basta adda relief, adda gulaw. Awan ti gulaw, no awan ti lukaw. Anyat kahit mo sa wunmat. Siyempre, no adamang lukaw, adda gulaw. Na, binaliktad mo la dya imbagam ito'y Si kaman matilukwag, no di ka agpungtot, inteng. No nagpungtot kan, adda gulaw. Ay, sus, no siyak dagpong taon. Sa anak mo't amang gulo, He? Saan asika, ti kayat ko asawan? Ha? Saan man ang asak? Sino nga ron? Ay, nainteng. Nagrigat ka ayan akasarsarita. Naggulo ka. Ay! Siyak maninti, nagulo. Just kiday taabanang, Awan pa sirbi na mo't adong-dong. Pinanawan nakmanan. Ay, siyak maninti sumuko. Ay, una yan. Naimbag ta nasabat ka, kuwaraw. Apay ka tayo tataba daw.
Nasakit, tinakam ko kin ka. Ha? Anyat basol ko kan ka? Dahil din bonong yaw kin ni Marijuana ang apuset. Hoy, hindi pa ila napanalawas dahi dyan Ay, uray idi na panpayataway. Naimas ka dahi, tataba daw. Tinto pa'y di mano ni tikarabo ko. Anya? Amo makumsan no may lutaw. Duduaki din timbonong yaw kin ni Marijuana. Nasakit la tinakam yun. Ayangan ang nayon kumamit. Di kala ni nayonan ang tiwalo a pirasaw. Sagduduhamat at talaga iti kada pamilya. No agibonong kayo matakin yun namnamain nyo matanga dumanon ti bituka. Ha? Siguro, kinontrol mo. Tapno ado ti mabati ang mapulutan mo. Ha? Nagalas mo ti pa nagsasaam, tataba daw. Jack tupay pinabayadan ti gasolina ti tricycle ko, kan bannog ka. Nagkunang aming nga ilibrim ti gasolina. Kinbanog mo. Kalpasan na. Ikwits mo, ijay pusay. Yay. Kasta ka day, Kapitan. Ewan, naimbag tasan ang tinutupan ni Kwaraw. Nasakit nagsasaw ni Paribadong. Nagpapabasol. Ay, inggaraw naman gaya man ti kinareklamador na. Basol ayan, para bunong may. Jay nangitid ate akin basaul na nagbabas say tinted na. Amuna akum sentipusit no mailuto. Duduakit din tinted na. Agyaman da at adapay na itod. Pati ka di si Katuyang kat agreklamo ka ba? Ay saan, Kapitan? Never. Na, Oray man sa nga pulo a kilo a puset tigatangag. Day talakit dain. Ha? sagana kayo kabaranggayan! Tadda manin itid da arilip! Ay, agyaman kami Kapitan. Eh, tapnusan na ma-violate ti distancing. Da kami na barangay officials kan dagiti taga munisipyo. Ti umay tapno agitad ka dagiti relief iti babalayaw. Kuyugon mi ida. Katkas iti sigawd. Agerwar kay latan kadagiti tugaw. Ta idisudan tulatan dagiti relief. Pare. Mabalain ti agi kabel iti dua atugaw. Dua ayat ti pamilyan paray. Dua mo't asasawam. Ha? Ni Kapitan Mike. Damdamagag laing no mabalain. Ayaw ni ka. Badong. Mankaliak abag. Agsawak matisong maglisi ka dita. Sus, Yan na. Ay, Kapitan Inteng. Iyay. Ay, idawatam abusakon. Umyaka. May kan kayo amin na. Uray pensunada ka. Tadamit nagan ni Lili nga anak yaw. Ay, pagat si Lili mo. What si siya ibagbagam? Yan wada akmat. Ay, kursunadam samat din anak ka. Nagrugit mo ti kasta kapanunutan yun, nana. Ha? COVID time. Kasta pa ti mapanunot yun. Sino'y amok ngay. Na. Ay, tatuan samat. Ay, kursunadam si Lili ay anak ka. Ay. Anya ti amo tayo ngay no kasta nga agpaisaw paray. Na, tamaki judun kamit iti nagrugit kan binabagtit a kapanunutan pare. Anya. Imbis at tumulong ka para iti kapya, may saka man. Durugista. Ay protest, Kapitan Inteng. Na. Ibagbagam ki day nga adi ka. Apay ada pa maniknik mo. Durugista. Kung kunam ki din. Pudlumot amang dudurog ka. Iyay. Durugista, mandudurog. Awan pa na saya atkin ka. Durog dito, durugista. Anya. Tuyang. Naga daw tinsangpit ko arilay. Mabsog tamanayin tuyang. Nang taktakawam kadagita nagado abagas ken groceries. Unay matatakaw ngay pagbagamon. Amom tuyang. Adda utag kaw. Nagpalistaak pa'y di takabangibang nga ilay. Di tayan ti kapagya. Anya, ay sus, nagluko kan ba dong? Tagtagaray. Imbagak ang naistrandada. Kinda dumapay. Iso ang nakaalak pa iti 8 mail. Ha? Ay sus, naglawag. Kompormi man di tantuyang. Tagtagaray. Ha? Sino mamadaytan na disturbo? Mala, ingkalukatan, tasi ka tinakatakderditan.
Ha? Pinusasan dak sir. Ha? Kaduam dagiti pulays? Parintay? Ay, saan ka na kung didamag? Ha? Si katirumbang adamaganda, ta nagtulisan ka kanaw, di ka bangibang nga ilay. Mangibabain ka iti ka barangayam. Ah. Ikanda kamit. Hanggang di ka lang tabap-map na. Ay, kasya nagparintay. Kasya nagparay. Tulungan nagparay. Ay, saan? Ah. Sumurot ka di presinta. Ah. Barang ada pa relief ang maalam ijay. Ay, saan ka din naparay? Kasya nagparay. Ay, si ka presinto. Ay. Sublim amin a relief kung Ah. amin a kwarta na awat mo. Ah. Tando saan? Mabalot ka. Ay, saan paray? Kasya nagparay. Saan? Ay, anyang ay itatatabadong. Paisublida aminen anawat mo. Gapo iti naramid mo apan ng loko iti gobyerno. Di kan tumet mapnek iti maitad kan ka. Ay, kabaranggayan, di tay tultuladan dagiti managkusit. Taad da kaibatugan da, apan no sa. Ala, sige. Ditang tinagibusan ti sabalpay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysuna. Dawanin nung labida tayo, anay. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Jocelyn Oblero Ramirez. Ken iti direksyon Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami itingkay panagdangan.